pozdrav svima ljudi, ja sam Goran, a mi ćemo danas igrati jednu igricu koja se zove Surf. I kao što vidite, napokon snimamo ovu igricu i ponovo ćemo staviti malo muzike, znači idemo. Ok, surfaj surf. Ok. Ajde bre. What? Ne. Opet. Oh no. Ok ljudi, kao što vidite, pukli smo. I odigrat ćemo još samo ovu jednu i to je to za danas. Ok, pišite u komentarima, to jest još nije gotovo, ali pišite u komentarima ljudi, samo sekund, izvinite me. Ok ljudi, kao što vidite, stavili smo novu pesmu, idemo. Oh!
Ne. I kao što vidite, mi smo završili. I ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Naravno komentar, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz. Ćao.